Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбырты нӕ абон эфиры. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн аттестаци ауадзыны иумиаг методикӕ. Мӕскуыйы фембӕлдысты фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министртӕ Джиоты Хсар ӕмӕ Сергей Лавров. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» Цхинвалмӕ ӕрыздӕхт уӕлахизимӕ. Хицауады ӕмбырды фидаргонд ӕрцыд паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн аттестаци ауадзыны иумиаг методикӕ. Юстицийы министры ныхӕстӕм гӕсгӕ акты райсты нӕ бахъӕудзӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. Ацы проектыл хицауады уӕнгтӕ сразы сты иууылдӕр. Хицауады уӕнгтӕ сфидар кодтой паддзахадон ӕмбӕстагон службӕгӕнджытӕн аттестаци ауадзыны иумиаг методикӕ. Юстицийы министр Гаглойты Олег банысан кодта, зӕгъгӕ, проект бацӕттӕгонд ӕрцыд, паддзахадон службӕйы чи кусы, уыцы специалисттӕн сӕ профессионалон цӕттӕдзинады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн. Ӕмбырды хайадисджытӕ ма сфидар кодтой горӕт Цхинвалы ӕмӕ районты администрацитӕ, бӕстыхӕйттӕ уӕлӕнгай ӕмӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ сорганизаци ӕмӕ сыххӕст кӕныны фӕдыл арӕзтады министр цы уагӕвӕрд раразмӕ кодта, уый. Зӕгъойты Эдуарды хъуыдымӕ гӕсгӕ, ног уагӕвӕрд фадат ратдзӕн, финансон фӕрӕзтӕ хардз куыд цӕуынц ӕмӕ бакӕнгӕ куыстыты гъӕд куыд у, уымӕ хъус дарынӕн. Принятие предлагаемого постановления позволит усилить контроль за расходованием целевых бюджетных средств и усовершенствовать сам процесс проведения работ по текущему и капитальному ремонту зданий и сооружений. Фактически те работы, которые выполняются в республике за счет средств местного бюджета, мы эти работы выстраиваем в соответствии с градостроительным кодексом, который действует на территории Республики Южная Осетия. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг ма раразмӕ кодта турагентон архайд лицензи кӕныны фӕдыл уагӕвӕрд. Принятие данного проекта позволит упорядочить и укрепить нормативно-правовую базу лицензирования туристической деятельности, где предусмотрены определенные требования, условия, которые должны выполняться, значит, организациями, которые предоставляют такие услуги. Создать необходимые гарантии соблюдения законности во взаимоотношениях субъектов хозяйствования, повысить ответственность субъектов, осуществляющих туристическую деятельность. Хицауады уӕнгтӕ ма сфидар кодтой 2000 дыккӕгӕм азы ӕртыккӕгӕм кварталы сӕйраг социалон-демографион къордтӕм гӕсгӕ цӕрджыты цӕрынӕн иуыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц дӕр. На душу населения у нас за третий квартал составил 13 940 рублей. Для трудоспособного населения 14 904 рубля. Для пенсионеров 11 414 рублей. Для детей 14 664 рубля. Корректировка по отношению ко второму кварталу 2020 года произошла в районе 7% в сторону уменьшения в связи с сезонным снижением стоимости по таким, так скажем, продовольственным товарам, как овощи, фрукты и так далее, которые учитываются при расчете величины прожиточного минимума. Ӕмбырды цы фарстытӕм ӕркастысты, уыдонӕй сӕ иу у къорд ведомствӕйы паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы специалисттӕн къласон цинтӕ раттыны фарст. Хицауады уӕнгтӕ ӕмхъӕлӕсӕй растыл банымадтой раразмӕгонд хъӕппӕристӕ. Тедеты Роза Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Хсар Мӕскуымӕ йӕ официалон балцы фӕлгӕтты фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ. Дзырд дзы дыууӕ паддзахады хсӕн ӕмгуыстады фӕдыл. Ӕрдзырдтой ма, раздӕр цы бадзырдтӕ бафыст ӕрцыд, уыдон ӕххӕст кӕныныл. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар Мӕскуымӕ йӕ официалон балцы фӕлгӕтты фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Лавровимӕ. Дыууӕ фарсы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой хицӕн фӕдыздӕхӕнты ӕхсӕнпаддзахадон ӕмгуысткӕнынад дарддӕр дӕр фидар кӕныны актуалон фарстыты фӕдыл. Сергей Лавров та радон хатт бафидар кодта Уӕрӕсейы позици дыууӕ паддзахадты хсӕн ӕмцӕдис ӕмӕ интеграцион ахастытӕ размӕ кӕныны хъуыддаджы. Мы ближайшие союзники, стратегические партнеры и заинтересованы в том, чтобы наш политический диалог продолжал интенсивно развиваться. Я встречался в июне с президентом Гаглоевым после избирательной кампании, которая завершилась в мае. У нас регулярные контакты по линии Министерства иностранных дел, по линии администрации президентов, по парламентской линии. Сейчас готовится визит председателя вашего парламента по приглашению председателя Государственной Думы. Сергей Лавров бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны фарсӕн Донецкы ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты, Запорожье ӕмӕ Херсоны областтӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ ӕрбаиу кӕнын растыл кӕй нымайы, уый тыххӕй, афтӕ ма Донбассмӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрвитыны тыххӕй дӕр. Благодарим за тесную координацию на внешнеполитических направлениях. Очень ценим вашу взвешенную, сбалансированную позицию, объективную позицию в отношении происходящего в рамках специальной военной операции, в отношении провозглашения независимости четырех республик, двух республик и двух областей и поддержку результатов референдумов, которые состоялись в Донецкой, Луганской народных республиках, в Херсонской и Запорожской областях. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта дыууӕ бӕстӕты къухдариуӕггӕнджытӕ сӕ къухтӕ цы бадзырдтыл бафыстой, уыдонмӕ гӕсгӕ куыст цы фӕдыздӕхӕнты цӕуы, уый фӕдыл. Уӕлдайдӕр та Сергей Лавров ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады ӕмӕ социалон-экономикон райрӕзты фарстыты фӕдыл ӕмӕ та радон хатт бафидар кодта, Уӕрӕсейы къухдариуӕгады зӕрды кӕй ис дарддӕр дӕр алыварсон ӕххуыс кӕнын. Мы сотрудничаем в сфере безопасности. Наша военная база российская надежно обеспечивает безопасность Республики Южная Осетия. На границах работают сотрудники погрануправления Федеральной службы безопасности. Реализуется и, на мой взгляд, весьма успешная инвестиционная программа. Недавно была принята программа социально-экономического развития Республики Южная Осетия, которую мы будем активно помогать вам реализовывать. Ну и на направлениях гуманитарных, культурных связей мы по традиции развиваем контакты, которые отражают интересы, чаяния народов наших стран. Продолжим, конечно же, и взаимодействие в сфере здравоохранения. Джиоты Ӕхсар дӕр йӕхирдыгӕй фарс ӕрдзырдта дыууӕварсон ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстыты фӕдыл. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕйӕн Хуссар Ирыстоны райрӕзт ӕмӕ сфидар кӕныны фарстыты ахӕм ӕххуысы тыххӕй. Россия, Южная Осетия исторически очень дружественные народы, страны. Для нас весьма важно, что такой надежный гарант, как Россия, обеспечивает безопасность и стабильность Южной Осетии. Мы искренне признательны вам, руководству России, народу России, за ту масштабную социально-экономическую помощь, которую Россия осуществляет в Южной Осетии, за те гуманитарные проекты, за поддержку в плане внешнеполитических контактов. Это мы высоко ценим. Россия для нас гарант, как я уже отметил, безопасности. К сожалению, в условиях нестабильной международной ситуации мы должны опираться на друга, на дружественную страну, и в этом мы видим только Россию, ее вооруженные силы, которые дислоцированы в Южной Осетии. И спасибо вам большое за то, что вы вновь еще раз подтвердили приверженность России взятым обязательствам в рамках подписанных соглашений. Фембӕлды рӕстӕджы лӕмбынӕгӕй дзырд цыд ӕхсӕнадӕмон ахастыты сӕйраг фарстытыл. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг бастдзинӕдтӕ рауӕрӕх кӕныны фӕдыл. Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадмӕ йӕ официалон балцы фӕлгӕтты ма Джиоты Ӕхсар ауагъта къорд консультацийы дӕр, кӕцыты рӕстӕджы лӕмбынӕгӕй дзырд цыд дыууӕварсон ахастыты актуалон фарстытыл регионалон ӕдасдзинады архайӕг системӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Женеваг ӕхсӕнадӕмон дискусситӕм, дунейы цы уавӕр сӕвзӕрд, уый хынцгӕйӕ. Тедеты Роза Тадтаты Оксана информацион рауагъд абон. Абон юристтӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бон иу кӕны ӕмбӕстӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг адӕмы. Юрист уӕвын у ӕхсӕнад ӕмӕ адӕмы раз бӕрндзинад хӕссын. Нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ фембӕлд йӕ царды 40 азы ацы профессийӕн чи снывонд кодта, ахӕм гоймагимӕ. Професситӕ се ппӕт дӕр сты адӕймагӕй кӕнгӕ ӕмӕ ӕрмӕстдӕр ӕртӕ сты Хуыцауӕй дӕтгӕ: дохтыр, ахуыргӕнӕг ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг, загъта кӕддӕр зынгонд рагон бердзенаг философ Сократ. Ацы ныхӕстӕ ӕцӕгӕйдӕр ис рӕстдзинад, уымӕн ӕмӕ нӕ царды юристӕн ис ахсджиаг нысаниуӕг. Сӕ иуыл сӕйрагдӕр хӕс у адӕймаджы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад хъахъхъӕнын. Фыццагдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны юристтӕн абоны бонӕй. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕн се ппӕтӕн дӕр, кӕцытӕ архайынц, цӕмӕй нӕ паддзахад рӕза ӕмӕ уӕвынад кӕна, фидарӕй-фидардӕр кӕна. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, Цоциты Алан шы паддзахады сарӕзта йӕ йе мбӕлттимӕ, уыцы паддзахад хъуамӕ ма амӕла. Мӕн фӕнды, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны паддзахад мыггагмӕ цӕра ӕмӕ фидарӕй-фидардӕр кӕна, уый та уыдонӕн уыцы хъуыддаджы стыр ахсджиаг бынат ахсынц барадхъахъхъӕнӕг органтӕ, юристтӕ, судтӕ, прокуратура, адвокаттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты органтӕ. Нӕ уыдонӕй паддзахад нӕй. Хуссар Ирыстоны юридикон барады нысаниуӕгджындӕр гоймӕгтӕ сӕ иу Хуыгаты Анатоли юристӕй кусы 40 азы бӕрц. У Республикӕ Хуссар Ирыстоны адвокатты палатӕйы сӕрдар. Уый райгуырд Дзауы районы Хӕрды сӕры хъӕуы. 1966 азы Къуайсайы астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ уый райдыдта кусын. Куыстон заводты, Дзӕуджыхъӕуы заводты куыстон инструкторӕй, хӕххон туризмы инструкторӕй, куыстон шахтӕты, Къуайсайы шахты, Фыййагдоны шахты. Рӕстдзинады ӕнкъарӕнты тӕфаг мыл тынг кӕй уыдис мӕ зӕрдӕйыл ӕмӕ мӕ зондыл, уый тыххӕй бацыдтӕн фӕсаууонмӕ ахуыр кӕнынмӕ юридикон факультетмӕ. Фӕлӕ ӕвзонг лӕппуйӕ фӕсаууонмӕ зын ахуыргӕнӕн у ӕмӕ мын нӕ рауадис, нӕ мын бантыстис фӕсаууонмӕ сахуыр кӕнын. Ӕмӕ райдыдтон кусын Фыййагдоны шахты, Къуайсайы шахты, уым бирӕ фӕкуыстон. Рӕстдзинадӕн аргъ чи кӕны, уыцы адӕймаг никуы бабыхсдзӕн ӕнӕрастдзинадӕн, ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Хуыгаты Анатоли. Йӕ бартӕ халыны хъуыддагимӕ сымбӕлгӕйӕ, уый сфӕнд кодта иууыл хуыздӕр уӕлдӕр ахуырад райсын ӕмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыд Ломоносовы номыл Мӕскуыйы паддзахадон университеты юриспруденцийы факультетмӕ. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ йын кӕд фадат уыд Мӕскуыйы баззайынӕн, уӕддӕр ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Кусынӕн дӕр мӕ сӕрынӕн дӕр, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕ адджын у. Ӕмӕ ӕрсидтӕн Хуссар Ирыстонмӕ кусынмӕ. Райдыдтон кусын Цхинвалы райӕххӕсткомы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл секретарӕй. Уый фӕстӕ ацыдтӕн Дзауы районы прокуратурӕйы фӕдылсарӕгӕй, следователӕй. Хуыгаты Анатоли у адӕмон ныхасы активон хайадисӕг. Хуссар Ирыстоны адӕмы бартӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй уый нысан ӕрцыд ӕвзонг республикӕйы юстицийы фыццаг министрӕй. Ныры рӕстӕджы та йӕ фӕлтӕрддзинадыл студентты ахуыр кӕны Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты. Хуыгаты Анатолийы адвокатон практикӕ у 26 азы. Йӕ архайды иууыл ахсджиагдӕр процесстӕ уыдысты Цоциты Аланы ӕмӕ Тъезиты Олегы хъуыддӕгтӕ. Адвокат нымайы, политикон архайӕджы ӕнӕбындуронӕй кӕй фӕаххосджын кодтой. Мӕ царды иууыл ахсджиагдӕр нымайын цытджын Цоциты Аланы уголовон процессы хайад кӕй истон, уый. Уым ӕз уыдтӕн адвокатӕй ӕмӕ дзы канд ӕз нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ма мын ӕххуысгӕнджытӕ уыдысты цытджын Бызарты Руслан ӕмӕ ӕндӕртӕ дӕр. Бӕргӕ архайдтам йе сраст кӕныныл, фӕлӕ къулыл хъӕдуртӕ сӕвмӕдыл фӕстӕмӕ згъӕлой. Ӕмӕ ӕнӕазынӕй азымджын ссис Цоциты Алан. Кӕд политикон реабилитаци рцыди, уӕд барадон реабилитаци дӕр ын ӕз мӕнӕ ӕзынӕй саразынӕн, ома ӕзынӕй куыд саразынӕн, ӕзӕй рывӕрзынӕн органты раз ацы фарста ныффыссынӕн цыдӕриддӕр уыди, уыдон ме органты раз рывӕрзынӕн прокуратурӕйы раз ӕмӕ йӕ прокуратурӕ та суды раз рывӕрзынис ӕмӕ уымӕн ӕнӕсрастгӕнгӕ нӕй, уымӕн ме иу мисхал аххос дӕр нӕй. Паддзахадон университеты йӕ куысты фӕдыл дзургӕ Хуыгаты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, фидарӕй ныфс ис, хуссарирыстойнаг юриспруденцийӕн хорз фидӕн кӕй ис, уымӕй. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Медойты Ринат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта юристтӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Загъта сын фидар ӕнӕниздзинад, сӕ разылӕууӕг хӕстӕ сӕххӕст кӕнын сабырад ӕмӕ амонды фӕндиӕгтӕ. Дыууӕ монетӕйы рауагъта Национ банк, уыдонӕй иу бацӕттӕ кодтой нӕ республикӕйы хӕдбардзинады акт райсыныл 30 азы сӕххӕсты цытӕн. Монетӕтӕ балхӕнӕн ис Национ банчы кассӕйы. Банк ма дарддӕр дӕр фӕнд кӕны ӕндӕр монетӕтӕ дӕр рауадзын. Хуссар Ирыстоны Национ банг ацы мӕй рауагъта дыууӕ монетӕйы. Эскизтӕ аразынц банджы специалисттӕ, кӕронмӕ та сыл бакуыстой Санкт-Петербурджы монетон кӕрты. Монетӕтӕй сӕ иу уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад расидыны фӕдыл акт райсыныл 30 азы сыххӕсты цытӕн. Ацы бӕрӕгбон у иуыл сӕйрагдӕр паддзахадон нысаниуӕгджын бонтӕй сӕ иу. Монетӕ уагъд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Она вышла тиражом 300 штук. Она отчеканена в Московском монетном дворе. На реверсе монеты изображено здание Верховного Совета, ну, настоящего парламента. На заднем фоне изображено солнце как символ новой жизни, символ независимости. Количество лучей солнца соответствует числу депутатов, которые подписали акт. Дыккаг монетӕ уагъд ӕрцыд къаддӕр нымӕцӕй, уымӕн ӕмӕ у уӕлдай зынаргъдӕр, уый арӕзт у сыгъзӕринӕй. Вторая монета – это золотая монета, она прямоугольной формы. Тираж монеты 20 штук, она изготовлена Санкт-Петербургским монетным двором. На реверсе монеты изображена картина великого художника, великого астинского художника Махарбека Туганова «Нарты куывд». Сыгъзӕрин монетӕ ныридӕгӕн дӕр самалгӕнӕн ис банчы кассӕйы. Ӕвзист монетӕ та балхӕнӕн уыдзӕн ноябры ӕмбистӕй фӕстӕмӕ. Ацы монетӕтӕ сӕйраджыдӕр самал кӕнынц коллекционертӕ, кӕцытӕ нӕ ауадзынц ног рауагъд монетӕ самал кӕныны фадат. Уымӕй уӕлдай ма хорз традици ссис коллекцион монетӕтӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг уазджытӕн лӕвар кӕнын дӕр. Плитьяна Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» алыхуызон фестивальты бӕрзонд ӕмвӕзадыл февдисы ирон культурӕ. Ныр та ӕвзонг артисттӕ уыдысты Налцыччы, ӕмӕ та сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыстытӕ. Адӕмон кафты сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» та радон хатт ссис уӕлахиздзау. Ацы хъуыддаг ансамблӕн ссис хорз традици. Ӕвзонг кафджытӕ рамбулынц гран-при ӕмӕ фыццаг бынӕттӕ. Ахӕм ӕнтыстимӕ уыдон арӕх ӕрыздӕхынц райгуырӕн бӕстӕмӕ. Ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестиваль «Созвездие дружбы» уагъд ӕрцыд Налцыччы. Тынг хорз фестиваль у, тынг хорз зӕрдӕйы зӕрдӕимӕ рацыдыстӕм, сывӕллӕттӕ дӕр тынг фӕцин кодтой. Ай махӕн фыццаг фестиваль нӕу, ацы аз ӕртыккаг хатт хайад исӕм фестивальты, фӕлӕ махӕн тынг ӕхсызгон у, Ирӕн фыццаг бынат кӕй райстам ӕппӕт адӕмы хсӕн, уый. Конкурсы хайад райстой коллективтӕ хицӕн бӕстӕтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы регионтӕй. Конкурс уагъд цыд ӕхсӕз сахаты. Не взонг кафджытӕ сыххӕст кодтой ӕртӕ кафты – симд, хӕххон кафт ӕмӕ фламенго. Номыртӕй алкӕцыдӕр бацахста фыццаг бынат. Ансамбль «Ирон» нымад ӕрцыд сывӕллӕтты иууыл хуыздӕр коллективыл. Балцы ацӕуынӕн коллективӕн финансон ӕххуыс бакодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын нӕ ансамблы номӕй, ныййарджыты номӕй, нӕ хицауадӕн, сӕйраджыдӕр та Алан Эдуарды фырт, нӕ президентӕн, хсӕй фӕрӕзтӕй нӕм кӕй фӕкасти ӕмӕ нӕ кӕй сифтонг кодтой. Тынг ацы фӕстаг рӕстӕджы нӕм ахӕм ӕркаст нӕ уыди мӕ тынг ӕхсызгон нын у. Ӕвзонг кафджытӕ сӕхӕдӕг сӕ балцӕй райстой фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сыл ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Ахӕм фестивалтӕ ахъаз кӕнынц профессионалон рӕзтӕн, сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц, бирӕ адӕмы раз сценӕйыл сӕхи куыд дарой, ууыл. Ахӕм фестивалы мах фыццаг хатт нӕ уыдыстӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, тынг хорз уыдис, хорз ныл сӕмбӕлдысты. Тынг бирӕ ансамбльтӕ уыдис, фӕлӕ куыд уынут, афтӕ мах уыдыстӕм тынг хорз мӕ фыццаг бынат ӕрхаста. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, тынг бирӕ ансамбльтӕ уыдис, кӕсджах кафыдысты, фӕлӕ мах дӕр хуыздӕр уыдыстӕм. Фыццаг бынат ӕрхастам. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Бирӕтӕ ансамблы сконды сты дӕсазы бӕрц, фӕлӕ сын ахӕм балцтӕ алыхатт дӕр сты хорз лӕвар. Бахуыдыстӕм фестиваль горӕт Нальчикы. Мӕ зӕрдӕмӕ мӕ тынг фӕцыдис. Хайад райстон дыууӕ кафты, Симд ӕмӕ Горский кафты ӕрхастам. Ӕппӕты хуыздӕр мӕмӕ гӕсгӕ уыди Дагестан ансамбль. Нӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдысты. Фестивалы райстам фыццаг бынат. Кафыдыстӕм ӕртӕ кафты. Уыдис бирӕ ансамбльтӕ, фӕлӕ мах равдыстам нӕхи тынг хорз. Мӕнӕн тынг фӕцыд мӕ зӕрдӕмӕ Нальчикы. Ӕхсӕнадӕмон конкурс-фестивалы организатор у Дунеон артиаг комитет. Ансамбль «Ирон» у бирӕ ӕхсӕнадӕмон фестивалты уӕлахиздзау. Уый арӕзт ӕрцыд 2009 азы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы цур». Ныры рӕстӕджы та уӕвынад кӕны Цхинвалы горӕты администрацийы культурӕ, фӕсивӕд ӕмӕ спорты управленийы. Ансамбль «Ирон» первое место, принимайте! Черхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Тыбылты Александр дыккаг бынат бацахста дунейы классы спорты дӕсны Олег Каратаевы номарӕн турниры. Ерыстӕ уагъд цыдысты Мӕскуыйы. Тыбылты Александр 75 килограмм уӕзы категорийы акодта цыппар тохы. Уыдонӕй фӕуӕлахиз ӕртӕ. Боксы скъолайы директоры хӕдивӕг Кокойты Ирбег куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Александры архайд рахицӕн кодта Олег Каратаевы цардӕмбал Татьянӕ. Балӕвар ын кодта сӕрмагонд приз. Ирбег ма йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, афтӕмӕй бузныг сты Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Вандӕ. Александрӕн ерыстӕм ацӕуынӕн кӕй баххуыс кодта, уый тыххӕй. Тыбылты Александры тренер у Куымӕридтаты Родион. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та цыппар, изӕры рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та иу. Изӕры уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 0. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 4. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народов фембӕлдмӕ эфиры.